Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Li xmaak laj Acán a'an li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in ut yooqo chi ilok sa' li capítulo 7, versículo 16 toj sa' li versículo 19 re ajwi' li hu Josué. K'aru naqataw chirix li kixb'aanu li Qaawa' Yos chirix laj Acán? Xb'eenwa li Qaawa' Yos kixk'utb'esi li rusilal, jo' naxb'aanu junelik. Chixjunil li k'aru kixb'aanu li Qaawa' Yos re xk'eeb'al chi nawe'k ani li xmaakob'k sa' xyanqeb' li tenamit, kixb'aanu xb'aan li xnimal li rusilal ut re xk'utb'al ajwi' li xtiikilal. Sa'eb' li qaversículo a'in naqataw chanru naq laj Josué sa' xk'ab'a' naq kitaqlaak xb'aan li Qaawa' Dios re xnawb'al ani ta wi' li xmaakob'k, li Qaawa' Dios kixk'e li x'oportunidad malaj li xhoonal laj Acán re raj naq tixch'olob' li xmaak. Ak xqil chaq, sa' xk'ab'a' chixjunil a'an ke'tz'eqok. Aran kiwank raj li xhoonal laj Acán ut xch'olob'ankil naq a'an li kimaakob'k ut kixpatz' raj xkuyb'al li xmaak chiru li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Dios kixkuy raj li xmaak, ab'anan ink'a' kixb'aanu. Jun chik, kirileb' laj Josué Chi hupu aran chiru chixjunil li kutan, chi yaab'ak ut chi tijok chiru li Qaawa' Dios, ut maak'a' ajwi' kixye chirix li maak li kixb'aanu chaq. Ut naq kiwulak li hoonal naq ke'nume' chi teep ut tojo' naq ke'nume' chi ch'uut, xb'eenwa kisik'e' ru lix teep laj Juda, tojo' naq ke'nume' chi kok' ch'uut. Sa' xyanqeb' li kok' ch'uut kisik'e' ru lix junkab'lal laj Seraj, a'in naqataw sa' li versículo 17. Ut chirix a'an Li xch'uut laj Seraj ke'nume'k chi junkab'lalil ut kisik'e'k ru li xch'uut laj Sabdí. Ut naq ke'ok chi nume'k chi xjunjunqaleb' eb' li ralal xk'ajol laj Sabdí, kisik'e'k ru laj Akán. Ut chi jo'ka'in kinawe'k ani li kimaakob'k. Li Qaawa' Yos moko yal ink'a' ta naxnaw ani li xmaakob'k. Ab'anan ink'a' ajwi' kixk'ut sa' junpaat li xmaak laj Akán. Xb'aan naq naqanaw naq li xyaalalil tz'aqal chixjunil a'in, li Qaawa' Yos moko nasaho'k ta xch'ool chi xk'eeb'al laj maak sa' tojb'amaak. A'an nawulak raj b'an chiru naq li winq tixxooto li xmaak chiru li Qaawa' Yos. Kiwank li x'oportunidad laj Akán. Chalen naq kiyehe'k reheb' naq te'nume'q chi teep, Ke'nume' chi kok' ch'uut ut chi junkab'lalil, ut moko kiraj ta xyeeb'al lix maak toj reetal naq kolk'ute'q xb'aan li Qaawa' Dios. Ma ink'a' tab'i' yooko rilb'al jun sut wi' chik li rusilal li Nimajwal Dios rik'in laj maak? Moko ka'aj ta wi' laj Akán. Jarub' qe laa'o li aajel raj ru naq tixsik' li Qaawa' Dios malaj tixch'olob' lix maak chiru li Qaawa' Dios anaqwan? Mare taawulaq xq'ehil naq ink'a' chik taaruhanq, jo' li kixk'ul laj Akán. Li Qaawa' Dios naxk'e qahoonal re naq tooruuq chixjalb'al li qak'a'uxl, re naq tooruuq chixxootonkil li qamaak chiru li Qaawa' Dios. Maawa' ka'ajwi' laj Akan kiwan xhoonal re xch'olob'ankil lix maak ut xkanab'ankil xmuqb'al li maak li xb'aanumank. Eb' lix junkab'lal laj Akan neke'xnaw chik li xk'ulmank. A'b'anan ink'a' ke'raj aatinak. Maajun kiraj jitok re laj Akan. Jo' naq ke'kole'k chaq naab'aleb' reheb' li rech'alal ajwi' laj Coré, naq ke'b'oqe'k xb'aan laj Moisés, Elenqex re naq ink'a' textz'aq sa' li xtojb'al li xmaakeb' li winq a'in. Ut a'aneb' ke'xpaab', ke'elk. Ab'anan eb' li xjunkab'lal laj Akán ink'a' ke'xb'aanu a'an, ut toj reetal naq ke'sache'k sa' jun komonil. Li Qaawa' Yos timil timil kirisi li maak sa' xb'een chixjunileb' li tenamit. Xb'eenwa chi teep, toja' naq chi kok' ch'uutil, chi junkab'lalil ut chi junjunq chi winq. Ut chi jo'ka'in kirisi li maak sa' xb'eeneb' li maak'a'eb' xmaak. Jun chik li naxk'ut chiqu li qatzolb'al a'an naq li Qaawa' Dios moko naraqok ta aatin sa' xb'een junaq li winq wi ink'a' tixk'ut, wi ink'a' tixch'olob' k'a'ut ut b'arwan li maak li tixtoj rix. Us ta laj Akán kixyal xq'e xmuqb'al li xmaak, naqanaw naq chiru li Qaawa' Dios maak'a' k'aru wank chi muqmu. Li hu Jeremías 17:10 naxye, Laa'in li Qaawa' nintz'il rix li ch'oolej ut ninnaw toj sa' xchamal li aamej. Ninq'ajkamu li junjunq a' yaal chanru li xyehom ut li xb'aanuhom. Laj Josué yo chi xjalam-uuchinkil li Qaawa' Jesús. Qak'ehaq reetal li k'aru kixye re laj Acán naq kixnaw naq a'an li kimaakob'k. Naxye qe li versículo 19. Toja' naq laj Josué kixye re laj Acán, At walal, Chanima xloq'al li Qaawa' xYos laj Israel, chaterq'usi li xk'ab'a'. Ye we k'aru xab'aanu ut maamuq chiwu, chan. Toja' naq aran laj Akán kixsume ut kixch'olob' li maak li kixb'aanu. Laj Josué yo chi xk'utb'esinkil maawa' ka'ajwi' li xtiixilal, jo' jun li winq li naqanaw xnumsi chi kanan chaq ka'k'aal chihab' sa' li chaqich'och', jun li winq laj k'amol b'e reheb' li xtenamit li Qaawa' Yos. Ab'anan, sa' q'unal aatin kiraatina laj Akán: At walal, chan re. Moko kixkanab' ta xraab'al laj Akán ut laj Josué yo chi xk'utb'esinkil li xtuulanil li jun li kolwanq ajwi' sa' xb'een a ruuchich'och' a'in, li kiraatina chi saqenk ru chi tz'aqal re ru eb' li tenamit ut maajunwa kixtaqsi li xyaab' li xkux re raatinankileb' eb' li poyanam. Ut a'an li Qaawa' Jesús. Li Qaawa' Dios at was wiitz'in, narataw raj naq li xtenamit anaqwan saqaq raj ru li xch'ool ut tiikaq ru rik'in li Qaawa' Dios. Ink'a' raj tixjipi rib' ink'a' raj tixtz'eqtaana li xchaq'rab' ut nakooxb'oq sa' junjunqal chi xch'olob'ankil li qamaak ut xkanab'ankil li maak rub'elaj naq tixk'am chaq rahilal sa' xb'een chixjunil li xtenamit li Qaawa' malaj sa' ajwi' li qayu'am ut li qawanjik rik'in li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Junelik nink'e laab'oqb'al re naq toawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.